E siamo alla conclusione di questa terza serie, staffetta 4x50 mista maschile, se la aggiudica il Padova Nuoto con Luca Sini, Enrico Capodaglio, Giovanni Carossa, Athos Ronzani. Sport Management seconda, Gabbiano in terza posizione.